Shimane hangadi somda masing ama hengatra hoi hengkale aduna ne saukhat palam singna ne makhoi gi lamdagi sel atop lamda chathidana bhonai makhoi gi lamda sel yamna la anduna ne saukhat palaiba ama oiribani adudi akhoi gi lamsidi mingondagi pusai pusala jabani na adum saukhala roi ko chumi chumi as adudi janam tilo yam thada yaroi tani cha adudi dress phaja phaja ba mayam turaga yonani ko ne cha yani aya kawe ne cha ai su kawe kari kawe ba ako exam hide ne cha ada che na first aina second tai ba haima adudi jagoi sasira hoi ai saje ne cha bullet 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 bullet
Hello. Bobo. Bobo. Bobo ko lekpa loire. Lai pa ba loiraga bobo halakpa ngairamine. Isu anina lairik paba loiraga bobo halakpa ngairinine. Au bobo. Au bobo. Aku achapot lekpa bobo. Lairei isu anigi achapot. Karigi leirok oidoino. Bobong na isu anigi ngamok lairei. Kadai na bobo. Pige. Bobo pige. Se. Bobo lemdradi aku achapot chaba phangoi ko. Bobo leremdadi akhoi ya wagani ko. Karigi isugi damakta bobok lairisidhi kaidongna wazarunegi. Akhoi mama dusu mi atopagi mayumda laikhare. Akhoi baba dusu nupi atombi ang pushalaaga akhoi bu chak puk thanna pijade. Karigi mani isu singbu chak mabuk thanna pijadaba. Aduna ne bobo lemdradi aku yang wagani haido. Hera bobok lairingaida isu anina kaidobay wadoino ha. Bobok ni isu ani budi sungwa halloy. Isu ani gi apambado hayo. Kari tawoge hayo. Bobo aidi football pame football lebiyo. Ai football yam sananingeba. Bobo akaina na hamu bo sanabane aina ne goal ahum chaliba. TV da lakpa World Cup da sanbado adumana chaliba. Ai shu World Cup yawninge bobo. Yawhani isu ani World Cup yawhangani ye. Tasau sagra. Sanbi sagra. Yaima, karigino na yamadabu sagira hangidubo. Tasau achapot chasi. Sanbi achapot chasi hairaga loire kaino. Ima, ai wangang hitabaine. Kauranu ko. Tasau sasilao. Sanbi sasilao. So sathuro. Adunidana matang kudimakta nakhoi ahumak afaba wahai phajaba wanga afaba lamcha sakadabani koi jasa. Hoi ma. Adugane laisune na thamoi sengna lingadabani. Huran chinthi tauge haiba sukhan khalloidabani. Karigumba matamda aramba thaba ama tauge na khalakpa mikupta nakhoibu uba ngamba lai haiba ama leibani haibase khangadabani ko adu khak kawredabani. Haima lai haraga amu ningjange hayengse panthoibi ima khoiramba chakadabani angangcha. Ima panthui jiga lege. He pang panthoibi habdi lai gi maming ne akhoi gi mamang sing hong de level lai sangdo. Chummi icha chawbana haiba chummi. Lai khoramba haiba sidine nasana na iruja maitaraga firon asengba setlaga Chatkadabani. Lai khuramba se irujadrasu firon asuba setrasu khuramba yadrabro. Icha thoibi lai khoramba haiba sidine mi mayam ama tinduine. Aduda irujadana firon sudaba setlaga chatlabadi laina tina mahik matai mayam ama thoglo oidro madugine maru oina ne ekhoina lai khorami besi mai refresh taunanabani haibadi wakhan yangnanabani. Wakhan yanglabadi mido masa parani wakhana phaba khalani. Haima yaima madugi piketu madine thamo hojiktine chak chana ba tawrasi nakhutna sa hamoro.